أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ikhwan dan akhwat, para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, uhayyukum bi tahiyatil Islam, tahiyatan mubarakah, tahiyatan min indillah, fa at-tahiyyah hiya salam fa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi pada saat dan ketika ini kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jalla yang masih memberikan kita ruang dan peluang untuk kita meneruskan tugas dan tanggungjawab kita sebagai hamba-Nya di atas muka bumi ini. Dan mudah-mudahan dalam keadaan kita diuji, dalam keadaan kita diberikan sedikit kesusahan dan kesukaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan wabak COVID-19 yang melanda ini, menjadikan kita di kalangan hamba-hamba-Nya yang senantiasa memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bersyukur dengan apa jua pemberian rezeki kurniaan Allah Azza wa Jalla, dan mudah-mudahan juga kita tidak lupa ya untuk meneruskan dan mempertingkatkan amal ketaatan kita, tingkatkan ketakwaan kita dan juga ibadah kita serta iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, mungkin ada yang bertanya tentang apa tema kuliah kita pada malam ini. Maka suka ana maklumkan yang kuliah kita ni sebenarnya masih lagi akan berkait dengan fiqh puasa, berkait dengan fiqh Ramadan dan juga fiqh Syawal. Dan insya-Allah pada malam ini kita nak kembali kepada satu poin penting yang berkait dengan puasa, iaitu kita nak melihat kembali kelebihan dan juga keutamaan puasa, khususnya keutamaan puasa yang difardukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam bulan Ramadan yang telah sama-sama kita lalui ya baru-baru ini, dan juga yang telah kita laksanakan ya pada tahun-tahun sebelumnya ya. Pada masa yang sama, sebenarnya pihak masjid ya, masjid kita, Masjid CFS, minta ustaz untuk hurai dan tekankan topik ini yang mana dilihat sikit sebanyak boleh memberikan pencerahan ya kepada ikhwan dan akhwat, terutamanya yang sedang mengikuti program usrah ya pada semester ini. Jadi dengan sebab itu insya-Allah kita kembali untuk membincangkan ya tajuk ini insya-Allah. Baik. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, puasa ataupun khususnya puasa Ramadan ini merupakan salah satu amalan ya, ibadah yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam agama kita. Dan kalau kita lihat kepada puasa Ramadan merupakan salah satu daripada rukun-rukun Islam yang 5, dan kita melihat apabila Allah Subhanahu Wa Taala ya memfardukan ya amal ibadat ataupun mensyariatkan amalan-amalan serta ibadah-ibadah yang lain ini, maka di sana kita akan melihat pasti akan ada kelebihan, pasti akan ada ganjaran yang bakal diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, baik semasa kita berada di dunia ini maupun nanti apabila kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat kelak. Termasuklah kita kata ibadah puasa ini, khususnya puasa Ramadan ini. Jadi banyak sebenarnya kalau kita nak senaraikan kelebihan, keutamaan ataupun ganjaran-ganjaran yang bakal diterima oleh Allah, oleh sesiapa sahaja yang melaksanakan amalan berpuasa ini di kalangan
mereka yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, banyak kalau kita nak sebut, ya, kelebihan dari sudut takwanya, kelebihan dari sudut kesihatannya, ya, kelebihan dari sudut ekonominya, ya, kelebihan dari sudut apa lagi, sosialnya, dari sudut tarbiyahnya, ya, macam-macam kita boleh dapat dan kita boleh lihat, ya, sebagai orang kata apa, hikmah daripada puasa Ramadan itu sendiri. Cuma malam ni kita nak fokus kepada 3 kelebihan ataupun keutamaan puasa Ramadan ini, yang mana bersesuaian juga dengan apa yang dipelajari ataupun akan dibincangkan oleh ikhwan dan akhwat sekalian yang mengikuti program Usrah pada semester ini. Di mana apa yang kita akan tumpukan dalam tempoh kuliah maghrib kita pada malam ini, iaitu yang pertamanya, bagaimana puasa ni mendidik kita menjadi orang yang penyabar. Ya, puasa ni dia mendidik kita menjadi orang yang sabar. Satu. Yang kedua, ya, kita nak lihat bagaimana puasa ini dia membentuk sikap hormat menghormati antara satu sama lain. Ya, sikap kita memuliakan orang lain. Ya. Dan yang ketiganya, kita nak melihat bagaimana puasa ni dia menjadi satu rahmah, ya, satu bentuk rahmat kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana dengan berpuasa ini sebenarnya menjadikan kita orang-orang yang penyayang, ya, di samping jadi penyabar, di samping jadi orang yang menghormati orang lain, ya, puasa juga menjadikan kita orang yang menyayangi orang lain, ataupun kita kata bagaimana dengan rahmat puasa ini dia menimbulkan perasaan belas kasihan kepada orang lain, mendatangkan keinsafan kepada diri kita dengan kita melihat kepada orang lain. Baik, ikhwan dan akhwat, para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, ya, secara bahasa, ya, kalau kita lihat puasa ni, ya, kita mulakan dengan poin pertama kita, dengan sabar tadi. Kalau kita lihat dari sudut maknanya, ya, dari sudut pemahaman, ya, puasa dan sabar itu sebenarnya kedua-duanya memiliki persamaan dari segi makna. Ya, sebab apa? Sebab kalau kita terjemah, ya, puasa dan juga sabar itu pada sudut bahasanya, maka kita akan dapati dua-duanya memiliki makna yang sama. Kita terjemahkan dalam bahasa kita dan dia memberikan makna yang sama. Okay? Apa makna yang sama tu? Sebab puasa pun kita kata menahan diri, ya, sabar pun menahan diri. Jadi puasa dan sabar ni, ya, dua-duanya berkongsi satu makna. Ya. Maka sebab itulah, ya, di antara hikmah, ya, kelebihan ataupun keutamaan yang sangat besar daripada puasa ini, ialah dia menjadikan seseorang itu penyabar, ya, ataupun dia mendidik kita menjadi orang-orang yang bersabar. Sebab apa? Sebab dari segi makna pun sama. Puasa pun menahan diri, ya, sabar pun menahan diri. Puasa menahan diri daripada makan dan minum dan perkara-perkara yang membatalkan puasa dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Ya, sabar pun sama. Ya, kita tahan diri kita dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kita sabar dalam melaksanakan perintah Allah, ya, dan juga kita sabar di mana kita menahan diri kita daripada melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dan pada masa yang sama juga, ya, kita tahan diri kita, ya, daripada bersikap keterlaluan apabila kita berhadapan dengan kesukaran, kita berhadapan dengan masalah, kita berhadapan dengan kesusahan dalam kehidupan kita, kita tahan diri kita, ya, daripada pergi kepada satu keadaan kita tak puas hati dengan Allah, ya, kita nak marah-marah, ya, kita nak cari pasal, ya, kita tahan diri kita. Jadi puasa dan sabar, ya, kita lihat di sini memiliki persamaan makna, ya, yang mana dua-duanya membawa maksud menahan diri,
ya, seperti mana yang disebut oleh Nabi SAW, ya, yang mana Nabi ada menyatakan bahawa ya, puasa itu sebenarnya sebahagian daripada kesabaran itu sendiri. Ini kita boleh lihat dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam Jami' dia, di mana Rasulullah SAW dalam hadisnya baginda bersabda, di mana an rajulin min bani Sulaim qala addahunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yadi atau fi yadi at-tasbihu nisful mizan walhamdulillahi yamla'uhu wat-takbiru yamla'u ma baina as-sama'i wal ard was-sawmu nisfus sabr wat-tuhuru nisful iman. Ya. Jadi kisahnya seorang lelaki daripada Bani Sulaim, ya, berkata Rasulullah SAW, ya, baginda mengira-ngira dengan tangan baginda, di mana apa yang Rasulullah kira guna tangan dia dalam bertasbih, ya, tasbih, iaitu Nabi SAW mengucapkan subhanallah. Di mana Nabi berkata tasbih subhanallah itu separuh daripada timbangan mizan, ya. Kemudian walhamdulillah yamla'uhu, ya, dan alhamdulillah pula memenuhi timbangan tersebut, ya. Wat takbiru yamla'u ma baina as-sama'i wal ard, dan takbir, ya, takbir maknanya sebutan Allahu akbar, ya, yang tu pula mengisi apa yang ada di antara langit dan bumi. Was-sawmu nisfus sabr, ya, puasa itu separuh daripada kesabaran, ya. Jadi satunya kita melihat dari segi makna, dua-dua puasa dan sabar memiliki makna yang sama. Dan Nabi pula sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis ini puasa itu separuh daripada kesabaran, ya. Separuh bukan maknanya bila puasa itu separuh daripada sabar, maksudnya di sini sebahagian daripada kesabaran, bentuk kesabaran, ya, berbalik kepada makna yang telah kita lihat tadi. Dan di akhir hadis Nabi SAW menyatakan wat-tuhuru nisful iman, dan bersuci itu, ya, ataupun kebersihan itu, ya, separuh daripada iman, ya. Jadi melihat kepada apa yang disebutkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis ini, ya, maknanya kita boleh faham di sini orang yang berpuasa, ya, maknanya dia sedang bersabar, ya, dan orang yang berpuasa itu, ya, pastinya dia adalah orang yang sedang bersabar, ya, sebab kalau dia tak sabar dia tak puasa, ya, dia akan buka puasa, dia akan makan, ya, dia akan melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa, ya. Dan apabila orang yang berpuasa itu dia sedang bersabar, maka orang yang bersabar ini adalah orang-orang yang bertakwa, ya, orang-orang yang benar-benar mengikut perintah Allah Azza wa Jalla, ya. Sebab orang yang bertakwa ni memang orang yang akan mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berpuasa, sebab sebahagian daripada makna takwa itu ialah dia mengikut perintah Allah, ya, dalam melaksanakan segala perkara yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu part of takwa, ya. Dan sebahagian lagi takwa ialah dengan dia meninggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Pun sebenarnya dia yang sedang praktikkan ketika mana dia berpuasa. Okay. Allah kata jangan makan, dia pun tak makan, ya. Jangan buat perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dia tahan diri dia daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa, ya. Sebab itu, ya, sabar itu adalah puasa dan puasa itu adalah sabar, ya. Ini disebut oleh Al-Imam Mujahid, ya. Al-Imam Mujahid, ketika mana Al-Imam Abu Hayyan Al-Andalusi, ya, dia menukilkan kata-kata Imam Mujahid, ya, dalam kitab tafsirnya Al-Bahrul Muhit, ya. Jadi apa yang disebut oleh Mujahid ini, apa Mujahid kata, as-sabru as-sawmu was-sawmu sabr li'annahu imsaku 'anit ta'am wa summiya Ramadan
syahrus sabar. Ya, jadi kata Mujahid, sabar itu adalah puasa dan puasa itu adalah sabar. Ya, sebab apa? Sebab puasa ini mengandungi makna menahan diri, ya, menahan diri daripada makan dan minum. Ya, dan begitu juga makna apa namanya sabar tadi, yang juga merujuk kepada maksud menahan diri. Di mana sampaikan bulan Ramadan, bulan yang orang berpuasa itu disebut sebagai syahrul sabar. Ya, bulan Ramadan itu disebut sebagai syahrul sabar. Ya, bulan kesabaran. Ya, bulan untuk kita apa namanya memantapkan kesabaran kita dalam kehidupan kita, baik sama ada beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, baik kita bersabar dalam menjauhi larangan-larangan Allah Azza wa Jalla, maupun kita bersabar dengan apa jua ujian, mihnah yang ada dalam kehidupan kita ini. Kata Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dalam kitab dia Lataif Ma'arif, berkenaan dengan sabar dan puasa ni. Dua-dua ni memang tidak boleh dipisahkan. Ya. Sebab itu bila kita membincangkan tentang antara kelebihan hikmah, ya, virtues puasa itu sendiri, ialah dia sangat mendidik sifat sabar seseorang. Dan sabar itu, kata Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dalam kitabnya Lataif Al-Ma'arif, dia kata was-sabru salasatu anwa'. Sabar ni ada 3 jenis. Yang pertama, sabar dalam mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. As-sabru ala ta'atillah. Kemudian yang kedua, sabar daripada melakukan perkara yang diharamkan. Okay. Was-sabru an maharimillah. Ya. Sabar daripada melakukan perkara yang Allah haramkan. Dan yang ketiga, ya, sabar atas segala musibah yang datang. Ya. Was-sabru ala aqdarillah al-mu'limah. Jadi sabar, ya, yang ketiga itu apabila kita berhadapan dengan musibah yang mendatang. Ya, kalau kita lihat apa namanya sekarang ni, kita berhadapan dengan wabak COVID-19, ya, kemudian kita terpaksa berada dalam keadaan orang kata apa, PKP pula, ya. Ini antara musibah-musibah yang sedang kita berhadapan dengannya, ya. Maka satu perkara yang sangat perlu di sini ialah kita kena bersabar. Dan ketiga-tiga ini, ya, puasa, sabar dalam mentaati Allah, sabar dalam apa namanya menahan diri kita melakukan perkara yang Allah haramkan, ya, dan bersabar dengan musibah ni, ya, sekarang ni, ya, kalau kita tengok, nak tengok apa namanya ketiga-tiga sabar ni, ni momen yang terbaik, ya, saat kita berada ni, ataupun ketika mana kita berada pada bulan Ramadan sebelum ini, ya. Sebab apa? Sebab ketiga-tiga jenis sabar ini dia berkumpul dalam ibadah puasa, ya. Terhimpun ketiga-tiga sabar ini dalam ibadah puasa, ya. Dalam ibadah puasa ada kesabaran dalam kita mentaati Allah. Sebab Allah suruh kita puasa, Allah fardukan kita puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Dan dengan demikian, setiap kali kita dipanjangkan umur kita, diberikan ruang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bertemu dengan Ramadan, ya, lalu kita pun berpuasa. Itu maknanya kita sedang bersabar dalam mentaati perintah Allah. Yang kedua, puasa ni juga, dalam puasa ni juga kita bersabar dalam menghadapi perkara yang diharamkan oleh Allah ke atas orang yang berpuasa daripada nafsu syahwat dia. Ya. Bila puasa kita tak boleh makan, itu maknanya Allah tak bagi. Ya. Allah haramkan kita makan ketika berpuasa. Ya. Dan juga pada suami isteri, ya, Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan mereka untuk bersama, ya, pada baik saja terbit fajar hingga terbenam matahari, ya. Dan kita tidak boleh apa namanya ketika mana berpuasa, ya, ketika itu kita nak mengumpat orang, kita nak kata dekat orang dan sebagainya, ya. Sesemua diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Lebih-lebih lagi ketika berpuasa, bukan bermakna puasa saja, ya, tetapi lebih lagi ketika mana kita sedang berpuasa, perkara-perkara tersebut diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla.
Dan ketika mana kita berpuasa, kita bersabar atas apa yang menimpa kita yang sedang berpuasa. Apa musibah yang menimpa kita, ya, ketika berpuasa? Lapar, ya. Lapar ni satu musibah, ya. Orang yang tak sabar, ya, ketika berpuasa, mau dimakannya apa yang boleh dia makan, ya. Begitu juga, ya, kita berharapan dengan keadaan kita merasa dahaga, ya. Kena pula kalau kita puasa dalam keadaan cuaca yang panas, ya. Kemudian badan kita pun, ya, rasa lain, ya, di apa namanya ketika mana berpuasa, ya, kita rasa lemah, ya, kita rasa tak kuat, dan sebagainya. Ini semua kita kata perkara-perkara yang perlu kita bersabar apabila berhadapan dengannya, ketika mana kita berpuasa, ya. Dan kita lihat, ya, semua keperitan ini, ya, yang berpunca daripada ketaatan kepada Allah, ya, akan mendatangkan ataupun membuahkan pahala kepada kita, dengan sebab kita bersabar dalam melaksanakannya, ya. Jadi sebab itu kalau kita tengok kepada apa yang disebutkan oleh Mujahid tadi, ya, sebab itulah bulan Ramadan ini disebut sebagai Syahrus Sabar, bulan sabar, bulan kesabaran, ya. Sebab apa? Sebab pada bulan inilah kita akan melatih diri kita, kita akan memantapkan kita, dengan sifat sabar ini melalui ibadah puasa, ya. Tahan lapar, latihan sabar. Tahan dahaga, latihan sabar, ya. Tahan suami isteri untuk tidak berhubungan, ya, di siang hari bulan Ramadan, itu latihan sabar, ya. Kemudian menahan diri agar tidak marah, itu pun latihan sabar, ya. Kemudian kita tahan diri kita, ya, tak mengata orang, tak mengumpat orang, itu juga merupakan satu latihan daripada sabar, ya. Apatah lagi, ya, dah 2 tahun, ya, kita tahun lepas tahun 2020, dan juga Ramadan tahun ni tahun 2021, kita berpuasa, dalam suasana norma baru disebabkan pandemik COVID-19 ini, ya, di mana sudahlah kita terpaksa bersabar dalam melakukan ibadah, menahan segala apa yang diharamkan oleh Allah dalam apa namanya puasa kita, ya. Di samping kita tertahan juga, ya, daripada hadir ke masjid, ya, sekarang, ya. Kemudian kita kena duduk rumah, ya. Kemudian kita kena apa lagi, kena menjaga jarak, ya. Orang kata apa, physical distancing, ya, kena jaga jarak, ya, duduk jauh-jauh dengan orang lain, ya, supaya tak terkena apa namanya virus COVID-19, ya. Ini kita kata satu musibah yang sangat berat, ya, sangat berat, ya. Apatah lagi, ya, mungkin bagi orang-orang yang mungkin mereka biasa bekerja untuk dapatkan punca rezeki setiap hari, ya, untuk cari makan dan sebagainya. Tetapi itulah, ya, berbalik kepada puasa itu sendiri, ya, yang mana puasa memang benar-benar, ya, menguji kesabaran kita, melatih dan juga memantapkan apa namanya kesabaran kita, ya. Sebab tu kita kata kita kena usaha juga, kena bersabarlah ke mana pun, ya. Sebab dengan bersabarlah, ya, Allah Subhanahu Wa Taala akan mencukupkan, ya, menyempurnakan pahala kepada kita, seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Az-Zumar, ya, ayat yang ke-10, firman Allah, ba'da'uzubillahi minasyaitonirrajim, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, ya, sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah, yang disempurnakan, ya, dicukupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pahala mereka tanpa batas, ya. Sebab itu kita kata apabila kita berpuasa, ya, maka perlu untuk kita mengingat ataupun memahami, ya, hikmah dan juga keutamaan yang ada di sebalik puasa itu tadi, baru dapat kita merasai, baru dapat kita kata apa namanya menjiwai ibadah puasa yang kita lakukan, ya. Jadi kita nak tekankan sekali lagi di sini, puasa dan sabar ini memang tidak dapat dipisahkan, ya, memang tidak dapat dipisahkan. Sebab apa? Sebab apabila kita berpuasa, ya, maka kita akan bersabar, ya, dan manfaat daripada bersabar kita itu
dia akan kembali kepada diri kita sendiri. Ya, sabar inilah yang menjadikan kehidupan kita ni tenang, ya, damai, ya, dan juga sikit sebanyak dia menjadi orang kata apa, pendorong kepada tercapainya cita-cita kita. Ya, dia sabar ni jugalah yang akan orang kata apa, memupuk ataupun menumbuhkan semangat hidup kita agar kita tidak berputus asa, dan kita senantiasa merasakan ada di sana kebahagiaan, ada di sana apa namanya ketenangan, dan dengan demikian kita dijauhi daripada perkara-perkara yang buruk, dan dijauhi apa namanya daripada segala masalah dan juga konflik hidup yang ada. Baik, itu satu. Dan tadi kita sebutkan bahawasanya antara lain puasa membentuk sikap apa namanya menghormati antara satu sama lain, sikap memuliakan orang lain. Okey, so sekarang bagaimana puasa ini membuahkan rasa hormat, rasa apa namanya respect, deference kepada orang lain. Semasa kita puasa, kita dituntut untuk menjaga tutur kata kita, menjaga pergaulan kita, mengelakkan diri kita daripada bermusuhan antara satu sama lain, elak daripada bersengketa, hormat menghormati antara satu sama lain, pendek kata buat benda-benda yang baik, baca Quran, meningkatkan amalan-amalan yang wajib dan sunat, menghidupkan siang dan malam apa namanya hari kita berpuasa dengan amal ibadah, buat sedekah, buat derma, dan memberi infak kepada orang yang memerlukan. Jadi kita sebenarnya kita kena jaga, kita kena pelihara diri kita daripada terjerumus ke dalam perbuatan-perbuatan yang apa namanya menyalahi syariat, ketika mana kita berpuasa. Jadi apa yang kita lakukan itu sebenarnya satu bentuk penghormatan kita kepada ibadah yang kita sedang lakukan, dan juga kita menghormati, kalau bulan Ramadan maknanya kita menghormati kesucian bulan Ramadan itu. Ini tanggungjawab kita, Baik. Namun demikian, mungkin kita kata ketika mana kita berpuasa, ada orang lain yang tak berpuasa, hatta dalam bulan Ramadan pun kita berpuasa, tapi ada di kalangan ikhwan dan akhwat kita, muslimat kita khususnya, apabila mereka berada dalam keuzuran, mereka tidak berpuasa, dan bila tidak berpuasa maka mereka dibenarkan untuk makan, untuk minum, tetapi kita melihat walaupun orang yang tak boleh berpuasa ni, maknanya tak boleh berpuasa dengan sebab keuzuran, bukan sebab dia saja tak puasa, tapi orang yang tak berpuasa dengan sebab keuzuran ini, walaupun apa namanya dibenarkan oleh syarak, untuk makan, minum, tetapi dia tak boleh menjadikan alasan, apa namanya sebab dia tak puasa itu tadi, dia boleh makan dan minum di hadapan orang yang berpuasa ataupun makan di tempat yang terbuka, makan di tempat apa namanya yang orang nampak lah katanya dia apa namanya tak puasa, kan. Bila kita tanya, bila kita selidik tengok, oh dia tak boleh puasa, dia ada surat doktor, yang perempuan pula dia kata dia uzur, dan sebagainya, walaupun dia di siang hari bulan Ramadan tu dia boleh makan, tapi sebenarnya dia tidak boleh berbuat demikian dari segi adabnya. Sebab apa? Sebab dilihat ini suatu perbuatan yang tidak menghormati orang yang berpuasa, tidak menghormati ibadah yang difardukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga tidak menghormati kesucian bulan Ramadan ini. Jadi di sinilah kita lihat bagaimana satu bentuk respect. Ini respect orang yang tak puasa kepada orang yang puasa. Maknanya kalau dia nak makan, dia kena makan di tempat yang tertutup. Dia kena pergi tempat yang sunyi, jauh daripada penglihatan orang ramai. Dia kena jaga diri dia daripada menimbulkan fitnah. Sebab bila dia makan di tempat yang terbuka, tayang pula dekat orang, over pula, menganjing pula orang,
ya. Jadi yang demikian itu boleh menimbulkan fitnah, ya. Apatah lagi perbuatan yang demikian itu akan membawa kepada sangka buruk, dan juga mengundang dosa, ya. Dia tak puasa, ya, lepas tu duk tambah dosa pula, ya. Walaupun puasa dia tu dia tak puasa sebab uzur syar'i, ya, tapi di situ dia mengundang dosa, ya, kerana menimbulkan fitnah, sangka buruk, dan mencetuskan suasana yang tidak harmoni dalam masyarakat, ya. Jadi orang yang tidak berpuasa walaupun dia boleh makan, boleh minum, ya, tapi dia kena jaga adab, ya. Dia kena pastikan, ya, agar dengan dia tidak berpuasa itu tidak ada fitnah, tidak ada perkara-perkara yang tak elok timbul ataupun berlaku, ya. Sebab itu kalau kita lihat pada hari ini, ya, akta-akta enactment diwujudkan, hampir kalau kita di Malaysia ni, ya, semua negeri, ya, ada dia punya akta kesalahan jenayah syariah ni, ya. Orang-orang yang antaranya, ya, orang-orang yang tak menghormati bulan Ramadan, ya, tak menghormati orang-orang yang berpuasa ni, ya. Jadi kalau orang tu tak berpuasa, ya, kemudian dia makan di khalayak, ya, ini boleh dikenakan tindakan, ya. Termasuk juga orang yang mungkin menjual makanan, ya, secara terbuka, ya, ataupun melakukan sesuatu yang menyalahi etika kesucian bulan Ramadan itu, ni boleh kena tangkap. Kalau kata tengah makan, ya, kalau pengak kuasa datang, mau kena naik van jenazah lah hari itu, ya, ataupun kena naik lori black mara polis, ya. Jadi itu sebenarnya melihat kalau kita lihat bagaimana puasa ni, ya, dari situ dia memupuk, mendidik kita supaya menghormati orang lain, ya. Itu orang yang tak puasa kepada orang yang puasa, ya. Sebenarnya orang yang puasa pun kena hormatlah juga orang yang mungkin tak boleh puasa tadi, ya. Mungkin sebab apa? Sebab dia tak puasa tu dengan sebab uzur syar'i, ya, dari sudut kesihatan perubatannya memang disahkan dia tak boleh puasa, ya. Ataupun seorang suami, ya, keluarga, bila isteri, anak-anak perempuan dia tak boleh puasa, kena hormatlah mereka yang tak boleh berpuasa ni, ya. Mereka hormat kita, ya, sebab kita puasa, ya, makan pun dalam bilik, ya, sorok-sorok dan sebagainya, ya, dan kita pun kena hormatlah dia, ya. Jangan pula sebab kita puasa, ya, mereka tak puasa lalu kita melarang mereka. Jangan siapa pun makan hari ni, tak kira, ya, uzur ke tak uzur ke, boleh solat ke tak boleh solat, tak ada siapa boleh makan hari ni, okay? Di mana pun tak boleh lah macam tu, ya. Sebab yang tak bagi mereka puasa Allah Ta'ala. Siapa kita untuk nak stop mereka? Siapa kita untuk halang mereka daripada makan dan minum, ya. Sebab mereka bukan saja-saja tak puasa, tapi tidak puasa kerana uzur syar'i, ya. Jadi pada masa yang sama orang yang berpuasa pun kena hormatlah orang yang tak berpuasa ni, ya. Sebab apa? Sebab nanti mereka juga yang akan tolong masak, ya, akan tolong sediakan juadah untuk kita berpuasa, ya. Ini kita buat mereka macam kena puasa macam kita, maka itu satu sikap yang juga tidak baik, ya, yang tidak melambangkan bahawa di sana ada rasa respect, hormat, deference kepada orang yang tidak berpuasa tadi. Mereka ada hak, mereka boleh untuk makan dan minum, dan mereka pun cuba bila makan dan minum tu bukan nak tunjuk, ya, sorok-sorok, sembunyi-sembunyi dan sebagainya, ya. Dan kita tidak boleh halang, kita tidak boleh menyekat mereka, ya, dengan kita kata menghalang mereka daripada melakukan apa yang mereka boleh buat sebagai orang yang tidak berpuasa. Ini satu bentuk takrim. Yang puasa muliakan yang tak puasa, yang tak puasa muliakan yang puasa. Baik. Kemudian yang ketiganya, yang terakhir, ya, di mana apa yang kita sebutkan tadi, ya, puasa ini dia mendidik kita menjadi seorang yang penyayang, ya, dan melahirkan rasa belas kasihan dalam diri kita, ya. Tidak dinafikanlah, ya, puasa ni memang dia akan orang kata apa, mendidik kita menjadi seorang yang berkasih sayang, ya, berlemah lembut, terutama sekali kepada
mereka-mereka yang kurang bernasib baik. Ya, sebab itu puasa ni kita lihat ya, kenapa antara hikmah puasa ini ialah ya supaya kita rasa ya bagaimana laparnya orang miskin, orang fakir, bagaimana hausnya mereka, ya bagaimana bila kita berpuasa ni benar-benar memberikan kesedaran ya dan perasaan sensitif kepada kita betapa sengsaranya ya, susahnya ya orang-orang yang miskin yang ditimpa kelaparan dan juga kehausan ni ya. Jadi dengan sebab itu ya, orang yang berpuasa ni kita dianjurkan untuk apa? Memberi makan dan minum ya. Satu kepada orang yang berpuasa ya, satu kepada mereka yang memerlukan bantuan ini. Sebab dalam bulan Ramadan ni memang kita dianjurkan untuk banyak bersedekah ya, memberi makan kepada orang yang berpuasa. Sebab tu Nabi kata man fattara sa'iman ya, barang siapa yang memberikan makan kepada orang yang berpuasa maka baginya pahala seperti orang yang berpuasa tersebut tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa itu sedikit pun ya. Ini antara hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam jami' dia ya. Jadi ketika berpuasa inilah kita digalakkan ya, sebagai orang yang berkemampuan ya, gunakanlah kesempatan semasa kita berpuasa dalam bulan Ramadan ya untuk kita menambahkan pahala kita lagi ya, dengan cara kita memberikan bantuan kepada orang miskin, kepada orang kurang upaya ya, kepada asnaf, muallaf, anak yatim, siapa lagi, warga-warga emas, ibu tunggal dan golongan-golongan yang lain yang kita kata layak untuk menerima bantuan. Supaya apa? Supaya ya satu kita pun merasai apa yang mereka rasa dan pada masa yang sama kita mengubati kesedihan akan nasib mereka yang belum lagi Allah Subhanahu Wa Taala angkat kesusahan dan juga kesulitan mereka ya. Jadi inilah puasa. Walaupun kita nampak puasa ni sebagai ibadah individu ya, maknanya kewajipan setiap individu, tapi kita kena ingat ya, apa yang kita buat secara personal individu ni ya, dia ada kesempurnaan dia. Ya, kesempurnaan dia ialah ibadat yang kita lakukan secara sosial ni tadi. Ya, puasa ibadah individu ya, tapi dia akan sempurna dengan ibadah sosial yang lain, sedekah, derma ya, memberi makan dan perkara-perkara yang kita sebutkan tadi, dan termasuk jugalah ya kita kata memberi zakat fitrah ya. Bila kita bulan puasa ni kita wajib untuk memberi zakat fitrah, dan zakat fitrah ni merupakan satu bentuk ibadah sosial yang terbesar ya, yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita sebagai orang yang berpuasa. Jadi ikhwan dan akhwat muslimin dan muslimat jemaah yang dirahmati Allah sekalian, demikianlah ya sedikit sebanyak ya berkait dengan keutamaan dan juga kelebihan puasa ya, dari sudut sabarnya ya, dari sudut rahmahnya ya, dan juga dari sudut kemuliaan yakni menghormati antara satu sama lain ya. Nah, ini orang kata apa, antara buah-buah ya daripada puasa kita yang kita lakukan ya, dan mudah-mudahan inilah yang kita dapat, yang kita perolehi daripada ibadah puasa kita. Jadi insya-Allah setakat itu dulu untuk kuliah maghrib kita pada malam ini, dan sehingga kita bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. Mohon maaf atas kelemahan dan kekurangan. Moga-moga kita mendapat manfaat daripada apa yang sama-sama kita kongsikan, dan mudah-mudahan juga kita sama-sama diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekadar itu dulu, mohon maaf atas kelemahan dan juga kekurangan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.